J'avance comme le poisson sans queue de mon étang. Il lutte et tout son corps se bouge afin qu'il puisse avancer. Il ne semble pas être agressé par les autres, mais il paraît évident qu'il doit fournir plus d'efforts. Il est blanc comme le sont certains poissons rouges. Sa queue a été mangée par l'un de mes chats avant que je ne puisse le remettre à l'eau. Il a survécu. Aujourd'hui, je l'aime plus que les autres, mais il n'en sait rien. Toujours il doit ramer plus que les autres. Un jour, un ami regardait l'étang. Il a vu le poisson sans queue. Il a dit « Regarde celui-ci, il est affreux. » J'ai vu mon petit poisson blanc qui se trémoussait avec tout son courage. J'ai attendu l'heure bienvenue où mon ami partirait. Le temps était long. Chacune de ses plaisanteries résonnait en moi comme autant de coups de boutoir. J'avais une envie d'être loin de l'humain, seulement tranquille, sans émoi. Je rêvais d'être un être sans parole, coupable de tous les maux. Je rêvais d'un feu souriant dans la cheminée. Partout je voyais le grand feu d'artifice, les rires sarcastiques, les regards de coin, ainsi que mes quelques vagues plaisanteries qui faisaient long feu. Je ne pouvais rien vendre, car j'avais la bouche fermée, et quand je m'y essayais, on me faisait comprendre qu'on n'entre pas dans le cercle comme ça. Il y a des sonnettes partout, et encore faut-il savoir les actionner de la manière correcte. Même une mèche rebelle doit être coiffée comme il faut si l'on veut accéder au statut de rebelle. Tu peux dire que tu n'aimes pas la vie, à condition d'y mettre la forme. Un crime bien fomenté suscite plus d'admiration qu'un inconnu mangeant paisiblement son hamburger devant la télévision. Mon ami est enfin parti. Je suis épuisé par son esprit et son manque d'empathie. Je me suis efforcé d'être gentil, comme je sais si bien le faire, de peur de perdre un de mes rares amis. J'achète mes amis avec ce qu'il me reste de gentillesse. Je suis bientôt à sec. Je me réjouis. Ils me prendront désormais avec tous mes défauts. Je n'ai plus peur d'être seul. Ce qui me fait encore peur, c'est de prendre conscience de tout ce temps perdu à craindre la solitude. Face à face, c'est les yeux fermés, avec ce bruit infernal dedans, au lit, sur un fauteuil, vers un arrêt de bus. C'est en famille, quand tu ne sais plus ce que ce mot veut dire. C'est quand tu sais que tu es mort depuis longtemps, telle une galaxie éteinte dont on perçoit encore la lumière, comme un iceberg qui dérive et disparaît à jamais. Et puis c'est tes yeux, plus grands que le mystère de la vie, dans lesquels j'ai plongé. Je respire avec tes paupières, je deviens ce petit bouton blanc qui te pique. Je me dessèche, je m'éclipse. C'est mon dos qui me rappelle que je ne suis pas beau. Je finis par comprendre que toutes les filles qui m'ont aimé étaient myopes, comme une armée de taupes. C'est de savoir que c'est une chance de n'être aimé, ne serait-ce que d'une seule personne.
que la beauté à l'égal de Dieu n'est qu'un mot. La terre a la gueule de bois, la fête est finie. Nous comptons désormais sur les bactéries pour repeupler la terre d'êtres qui n'auront pas besoin de ce foutu amour pour dégommer une famille entière. Je n'avais rien apporté à leur saloperie de repas canadiens. Je me suis fait bouffer. Ils m'ont laissé la tête, ils jouent au basket avec. Face à face, c'est ce ventre qui a faim en sortant de table. C'est cette terrifiante absence de vodka, le manque d'ivresse, la faiblesse d'être sobre. C'est le pied qui a froid, la nuque dure comme la pierre, le dos, la mort, loin derrière, le fantôme des dents pourries de grand-mère. Ce désir de se transformer en bombe atomique au beau milieu d'une cité antique qui doit forcément être belle puisqu'elle est vieille. C'est, main dans la main, marcher jusqu'au bistrot du coin pour aller manger la daube du jour. C'est savoir que tu es près de moi, que je veux être heureux au risque d'être vulgaire et que j'emmerde ceux qui se complaisent dans leur malheur pour en sortir quelques malodorantes fleurs du mal. C'est cracher sur le poète parce qu'il faut bien cracher quelque part et qu'il a l'habitude. Face à face, c'est toi tout contre moi, et les autres on s'en fout. Toi et moi, côte à côte, ensemble.